Ante muctificatio vetutam meam. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me reproducam, quare testis cedo, Fidelitatem tuam ipsa me deduxerunt, et abduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Et intruebant altare Dei ad muctificatio vetutam meam. Confidebant tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare tamen virguar conturbas me? Spira in Deo, quoniam et confidebor illi, salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Intruebant altare Dei. Ante muctificatio vetutam meam. Per tutelam nostram, Domine Domini. Qui feci caelum et terram. Confideri vetere tibi, Ave Maria semper Virgine, Beati Michaeli Archangeli, beati Angelo Ecclesia Sancta nostra, Petro et Paulo, nimites sanctos et nobis sanctes, qui peccavi nimis quae tentione habebit, opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatam Angelo Ecclesiam sanctam nostram, Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis quae rationem revolet opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Dimissione peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu quem versus aedificabis nos. Et plebs tua habitabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum a nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Veni de Libano, sponsa mea, veni de Libano, veni, vulnerasti cor meum, soror mea sponsa, vulnerasti cor meum. Laudate, pueri, Dominum, laudate nomen Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Veni de Libano, sponsa mea, veni de Libano, veni, vulnerasti cor meum, soror mea sponsa, vulnerasti cor meum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Domine, qui dixisti, nisi efficiamini sicut parvuli, non intrabitis in regnum caelorum, da nobis, quaesumus, ita Sanctae Theresiae Virginis in humilitate et simplicitate cordis vestigia sectari, ut praemia suam consequamur aeterna, qui vivis et regnas cum Deo Patre in unitate Spiritus Sancti, Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Lectio Isaiae prophetae. Haec dicit Dominus: Ecce ego declinabo super eam quasi fluvium pacis et quasi torrentem inundantem gloriam gentium, quam suggetis ad ubera portalimini et super genua blandientur vobis. Quomodo si cui mater blandiatur, ita ego consolabo vos, et in Ierusalem consolabimini. Videbitis et gaudebit cor vestrum, et ossa vestra quasi herba geminabunt, et cognoscetur manus Domini servis eius. Deo gratias. Confitebor tibi, Pater, Domine caeli et terrae, qui abscondisti haec a sapientibus et prudentibus et revelasti a parvulis. Domine, spes mea, iuventute mea. Alleluia, alleluia. Quasi rosa plantata super rivos aquarum fructificate, quasi Libanus odorem suavitatis habete, florete flores quasi lilium, et date odorem et frondete in gratiam, et collaudate canticum, et benedicite Dominum in operibus suis. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundo Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore accesserunt discipuli ad Iesum dicentes: Quis putat maiores in regnum caelorum? Et advocans Iesus parvulum statuit illum eum in medio eorum et dixit: Amen dico vobis, nisi conversi fueritis et inficiaminis sicut parvuli, non intrabitis in regnum caelorum. Quicumque ergo humiliavit se sicut parvulus iste, hic est maior in regno caelorum. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Magnificat anima mea Dominum, et exultabit spiritus meus in Deo salutari meo, qui respixit humilitatem ancillae suae, et fecit mihi magna qui potens est. Orate, fratres, oremos. Suscipiat Dominum sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sue sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, seculum et salutare nos tibi semper gratias agere, Domine sancte, Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Redemptorem nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant omnes nationes trium potestates. Caeli triumque virtutis et beata Seraphim Soci nationes concelebrant. Cum quibus et nostras voces et metu deprecamus, duplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti, divinae situationis formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Confiteor Deo omnipotenti. Beatae Mariae semper Virgini, beatum Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, mea peccata meae excusatione verbant opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misericordias vestri, omnipotens Deus, te dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam nostram remissione peccatorum vestrorum privat vobis omnipotens misericordias Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Circumduxit eam et docuit et custodivit quasi pupillam oculi sui. Sicut aquila expandit alas suas et assumpsit eam atque portavit in humeris suis, Dominus solus dux eius fuit. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Illo nos, Domine, amoris ignem caeleste mysterium inflammet, quo Sancta Theresia virgo tua se tibi pro hominibus caritatis victimam devovit. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium perhiberet, et in lumine ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus est per ipsum factus, sed mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, quos ex sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam da Patre plena gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et nostra aetas, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus refugium nostrum et virtus, pugnam et declamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Vergine Dei Genitrice Maria, cum beato Iosephio sponso et beatis Apostolis tuis Petro et Paulo, tulimus sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertate et exaltatione sanctae basilae Christi diffundimus, misericors et benedicta exaudi per Christum Dominum nostrum. Amen. Sancti Michael Archangeli, defende nos in proelio, contra iniquitiam, insidias diaboli et perfidiam. Imperate ire Deos, supplicantes deprecamur, quis principem mictis estis. Satanae aliosque spiritus malignos, qui perditionem animam terroribus in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis.